السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nah, para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Terus kita masuk, para tan-tarètan, dâ' ka taon bâru Islam. Anèka kejayaan Islam. Anapa Islam ma' jhâjâ? Karena ada kekompakan, ada perjuangan, ada pengorbanan dari Rasulullah dan para sahabat-sahabat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi pengorbanan ghânèka diingkat dengan apa? Dengan keyakinan akan kebesaran Allah. Termasuk, para tan-tarètan, bâdâna kemerdekaan sè samangkèn ampon 76 taon. Èkèra gratis nèka. Bhunten. Ini semua karena terlibatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemerdekaan yang kita rasakan mangkèn. Nyaman kaulâ bân panjhennengngan bisa tertawa, sobung sè alarang mangkèn. Sobung. Aghâjâ', nyaman, lè-mellè. Napa? Karena kita telah merdeka. Anèka karena perjuangan para pahlawan-pahlawan proklamator kita, penegak kesatuan Republik Indonesia, para ulama, para kiai, para pejuang, semuanya. Karena kebersamaan anèka akan melahirkan kekuatan. Panjhennengngan mangkèn nèka, adu'a, adu'a istighosah, mon ca'na lora ghellâ' ka'dinto kiai pangiritan. Anapa? Mon kadhibi' kan bhuto mahar, rèko. Kan kodhu nyabis. Mon mangkèn nèka pangiritan nèka, ghi. Mangkana mon entar ka majlis istighosah, pangiritan, adu'a apa? Abhâreng. Anèka kebersamaan napa? Mempercepat toronna ridha bân rahmatta Allah. Karena kita bersama. Padâ ghellâ', Islam jhâjâ karena perjuangan baginda Nabi bersama sahabat. Berrâ' nèka. Ajhâlânnaghi Islam, mungkin kaulâ bân panjhennengngan, "Ya, ma' cè' berrâ'â. Jhâng kaulâ lahèr pon dâlem kabâdâ'ân Islam ka'dinto, Kè." Bâ, èngghi mangkèn. Coba bagaimana Rasulullah. Mangkana hijrahnya Kanjeng Nabi dari kota Makkah ke kota Yathrib, yang awalnya kota Yathrib, kemudian menjadi kota Madinah. Anapa ma' menjadi kota Madinah? Karena prinsipnya adalah at-tamaddun, civilization, yaitu peradaban yang ditegakkan dan ditanamkan oleh Rasulullah di kota Yathrib sehingga berubah menjadi kota Madinah. Ghânèka carètana. Anapa Kanjeng Nabi è bâktona hijrah? Anapa ma' hijrah? Karena Kanjeng Nabi anèka mau dibunuh oleh orang-orang Quraisy, kuffar Quraisy. Èpatè'ana, dikelilingi Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èkeppong Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon ta' karena membela agama, mon ta' karena pertolongan Allah, Islam ta' kèra dâpa' ka kaulâ bân panjhennengngan. Mèlana abâ' nèka asokkor. Lahèr mangkèn nyaman, ana'na langsung Islam, èadâni bân eppa'na kennal, ghâmpang Islam. Tapi dulu, è jhâmanna Kanjeng Nabi, jhâmanna sahabat, jhâmanna tabi'in, sampè' è jhâmanna para auliya, para wali-wali songo menegakkan Islam neng è tana Nusantara sè samangkèn ampon dhâddhi Negara Kesatuan Republik Indonesia, ta' ghâmpang, berrâ' jhâlânna Islam nèka, para tan-tarètan. Mèlana ghânèka bhuto sokkorè. Mèlana mangkèn mon kaulâ bân panjhennengngan èsoro asolat, asolat, karena berrâ' Kanjeng Nabi madâpa' ghânèka. Majhâlân ghânèka. Sehingga dengan adanya tahun baru Islam, kejayaan èngghi ka'dinto dimiliki oleh orang-orang Islam. Berrâ', èpatè'ana. Dhâddhi neng è dâlem carètana Kanjeng Nabi ka'dinto bâdâ neng è sèttong roma, ka'dinto para tan-tarètan èkeppong, èkeppong. Pas toron dhâbuna Allah, èpakon hijrah para tan-tarètan. Kalowar, tapè neng è lowar nèka pon bânnya'. Bânnya' napa? Bânnya' sè ngeppong ampon dengan senjata yang lengkap èpatè'ana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa para tan-tarètan? Kemudian Rasulullah keluar. Anapa ma' keluar? Karena ampon ada jaminan dari Zat yang Maha Memberikan Keselamatan, Allah. Berarti keterlibatan Allah. وجعلنا من بين أيديهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين أيديهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. Lah nèka para tan-tarètan, napa è dâlem Yasin ka'dissa' èterrossaghi, èdhâbuwâghi, èngghi ka'dinto Allah menjadikan benteng, gedung di depan, di belakang gedung. Gedung kabbhi ètopo kabbhi bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga penglihatan mereka ditutup oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kemudian karena ditutup ta' èpangoladhi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajhâlân Kanjeng Nabi, Pak. Lah, anèka keterlibatan Allah, sama jhughân ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dâ' remma Ki As'ad Syamsul Arifin dengan pasukannya pelopor ketika melawan penjajah Belanda. Anèka para tan-tarètan jhughân napa? Jhughân melewati tantangan ghânèka. Umat Islam dulu tidak punya senjata. Orang-orang Belanda, orang-orang sekutu Inggris dengan senjatanya yang kuat. Tapi orang-orang ulama kita, para penegak kesatuan ini yakin akan kebesaran dan kekuatan Allah. Kè As'ad Samsul Arifin nèka para tan-tarètan asareng pelopor arebbhu'â senjata, senjatana Belanda, arebbhu'â. Ka'dinto kadhi ponapa? Maso' bâ'na. Buh, maso' akadhi ponapa ka'dinto? Jhâng neng è lowar ka'dinto bânnya' bersenjata lengkap ka'dinto. Jhâ' kabâtèr, ya' bâca. Èberri' dhi ijazah Asma Sunan Demak asareng sèra? Kè As'ad Samsul Arifin. Èbâca, kemudian para tan-tarètan ta' ngoladhi kakabbhi sè bâdâ neng è lowar. Sama dengan Rasulullah keluar tidak melihat èngghi ka'dinto orèng-orèng sè nyala'a, sè la nyala'a ka Kanjeng Nabi. Ghânèka keterlibatan Allah. Mèlana bâdâna Islam, bâdâna kemerdekaan, ta' bisa terjadi tanpa keterlibatan Allah. Napa polè kemerdekaan kan pon diikrarkan neng è batang tubuh undang-undang ka'dissa', bârâmma? Atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa dan dengan didorong oleh keinginan luhur. Ghânèka yang menyebabkan kemerdekaan. Mangkèn ta' osa ko'-tako'. Napa kemerdekaan? Karena keterlibatan Allah. Ghânèka pon diikrarkan atas berkat rahmat Allah. Coba. Mon ta' rahmat Allah, ta' bisa sèra. Padâna melawan sekutu Inggris. Inggris, anèka carètana menarik nèka. Pas muncul resolusi jihad 10 November. Cuman yang tertera di sejarah, buku-buku sejarah, yang menjadi panglimanya yang terkenal èngghi ka'dinto Bung Tomo. Padahal ghânèka berkat konsultasi èngghi ka'dinto kekuatan dan pengorbanan para ulama, para kiai dan santri sè terkenal dengan fatwa resolusi jihad. Lha nèka berrâ' nèka ulama-ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah Nahdiyah melawan ghânèka. Coba orèng Inggris nèka para tan-tarètan, panjhennengngan maonèng, orèng Inggris sampè' samangkèn nèka ghetton. Napa? Nèka ghetton ghi'. Ta' parcajâ, kok bisa? Gimana? Pesawat hilang tanpa jejak neng è Sorbhâjâ. Hilang tanpa jejak. Ta' kebesaran Allah. Lha nèka luar biasa perjuangan kita ghânèka. Ghi, para pemimpin-pemimpin, para kiai-kiai, Ki Abbas Buntet, wuh, dengan ilmunya, lambâ' kiai-kiai nèka ilmuna èpakalowar sadhâjâ karena mau melawan ghânèka, mengandalkan kekuatan Allah. Pasukan kita dulu anèka sedikit, ta' cokop. Kadhi ponapa ka'dinto, Kiai? Pasukan kita jauh lebih sedikit daripada lawan kita. Wah, jhâ' kabâtèr, kita memiliki Allah. Napa? Ki Abbas Buntet kemudian èngghi ka'dinto makalowar arta', onèng arta' panjhennengngan. Arta' kacang ijo karowa, arta' èduwâi bân Ki Abbas Buntet èduwâi, kemudian dilempar jadi pasukan. Kaulâ bâ'âri' nyoba kèya èduwâi, èlempar dhâddhi kolek. Padâ, padâ, arta'an padâ, duwâna padâ andi' kèya. Kèng ta' mandhi dhi' kaulâ, tan. Lah, dhâddhi kolek, mon èberri' kèkèl, dhâddhi kaldu. Nyaman rowa, ghi. Nèka para tan-, padâ, duwâna andi' kaulâ. Andi' kèya duwâna kaulâ. Kèng ta' padâ. Napa? Sambhunganna ta' padâ ka Ghustè Allah. Mangkana nèka areng-sareng aduwâ. Mon kadhibi' mè' ta' patè mandhi duwâna kaulâ nèka. Mon karna bânnya' dhi' empèyan mè' sè mandhi. Lah nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Apa yang bisa kita petik ghellâ'? Keterlibatan Allah. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto asokkor. Bâdâna kamardekaan nèka Allah yang terlibat langsung saèngghâ kaulâ bân panjhennengngan mangkèn merdeka. Bâdâna Islam jhughân èngghi pengorbanan, perjuangan, ten ta' gratis, punten. Berapa nyawa èngghi ka'dinto yang sudah hilang mempertahankan kemerdekaan Republik Indonesia? Berapa nyawa para sahabat di tangan kaum-kaum kuffar Quraisy mempertahankan Islam? Banyak nyawa yang sudah melayang di tangan kaum kuffar Quraisy. Untuk napa? Untuk membela Islam, agar Islam dâpa' dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan. Berrâ' nèka para tan-tarètan. Mèlana asokkor, bâdâna taon baru Islam, Islam semakin jhâjâ sampè' ka kita. Du'aaghi moghâ-moghâ sana' poto terros èpajhâjâ'â Islam, arasok dâ' ka dâdâ kita sadhâjâ. Kita mangkèn èpamerdeka. Èngghi moghâ-moghâ terrosa èpamerdeka zahir bân batin. Amin, Allahumma amin. Mangkèn ayo bârâmma, pertanyaannya adalah kemudian bagaimana kita bisa melanjutkan kemerdekaan? Bagaimana kita bisa melanjutkan Islam yang sudah dirintis penuh dengan pengorbanan oleh para salafun saleh, para sahabat bân para èngghi ka'dinto Rasulullah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bârâmma carana? Ayo kaulâ bân panjhennengngan mangkèn siapkan generasi muda kaulâ bân panjhennengngan. Nèka, sè bu'-lembu' nèka, dhi'-adhi' nèka, anèka generasi muda bangsa yang diharapkan oleh bangsa Indonesia. Presiden Soekarno nèka mengatakan, "Give me 10 youth would shake the world." Berikan kepadaku 10 pemuda, akan kugoncangkan dunia. Nah, cokop 10 na' ghânèka. Tapè kor èpasakola. Tapè alhamdulillah, bâdâna corona, bâdâ hikmana. Na' para, ana' mangkèn nèka cerdas, kecerdasannya sudah melebihi yang lain. Anapa? Semuanya pakai daring, dalam jaringan. Kèng embu'-embu' bân pa'-eppa' ango'-ngo'an. Arapa, Fu? Cong bulâ ta' onèng ka matematika, èsoro mètong, èkowa. Ella asal-salan sè budi. Malaè ana'-ana'na. Tapè ghânèka satu hikmah kecerdasan dan kecanggihan. Yang punya metode ghânèka hanya di Barat, tapi karena ada kasus pandemi nèka, semuanya bisa menikmati kecerdasan teknologi buat anak-anak kita. Kan ghânèka salah satu hikmah, kan? Sè bisa ta' onèng, onèng. Lah, kèng ango'-ngo'an kèya, arè bisa kabelli terrong, kabelli paket, èkowa, paketan, ghi. Lah, nèka para tan-tarètan, ghi ghânèka kala' hikmana panjhennengngan. Mangkana anak-anak kita pasakola, pacerdas. Ghânèka nanti ke depan yang akan mewarisi para pejuang-pejuang perintis kemerdekaan Republik Indonesia dan para pejuang-pejuangan Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mèlana para tan-tarètan ngèrèng melalui peringatan ka'dinto, ayo kita bangkitkan semangat kaulâ bân panjhennengngan untuk mempertahankan èngghi ka'dinto kemerdekaan. Bagaimana caranya mempertahankan kemerdekaan? Rajut kebersamaan. Jhâ' atokaran modal ghânèka. Islam akan tercerai-berai, Islam akan semakin menipis kekuatannya ketika umat Islam sibuk dengan bajunya, sibuk dengan kekuasaan dan kepentingannya, dikorbankan kekuatan dan kebersamaan Islam. Ghânèka yang akan mengancam Islam akan runtuh. Pada Indonesia akan terjajah kembali ketika bangsanya sibuk mempertahankan kepentingan pribadinya tanpa mempertahankan kepentingan bersama. Mangkana carana, mon terro Indonesia tetep jhâjâ, Islam tetep jhâjâ, ayo bangun kebersamaan. Jhâ' atokaran. Kita sama, sama ummatta Ghustè Kanjeng. Ketika di Indonesia, kita sama bangsa Negara Kesatuan Republik Indonesia. Jhâ' atokaran. Perbedaan, ayo kita kelola agar menjadi kekuatan dan kesatuan. Agar siapa pun yang mau menjajah, yang mau mencabik-cabik Negara Kesatuan Republik Indonesia, kita lawan bersama-sama. Siap? Siap, Bu? Bârâmma. Arèya ya doa orasi, Ma'. Èkowa. Bu, siap, Bu? Merdeka! Merdeka! Nah, kodhu kowat, ya. Merdeka, èkowa. Kaulâ andi' fotona para fatayat muslimat. Andi' kaulâ ghâmbhârrâ. Lambâ' fatayat nga' bu'-ebhu' muslimat, anèka sè ètegghu' napa? Sè ètegghu' senjata. Kaulâ andi'. Aperrang lambâ'. Mèngkan panjhennengngan mangkèn nyaman, kan ta' osa negghu' senjata. Oh, kaulâ negghu' senjata kèya, Kè. Apa? Cek-kocek. Iyâ laèn, ra. Arè mon eppa'na kacong bâk meller-meller, pentong bân cek-kocek ra, ghi. Lah nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Oleh karena itulah, tan-tarètan sadhâjâ, mari kita rajut kebersamaan, jhâ' atokaran kaulâ bân panjhennengngan. Hidup nèka mon bersama-sama nyaman. Coba mangkèn kira-kira, mon tidak ada kebersamaan, sè acerama bân sè mèrengngaghi, kira-kira odi' pangajiân? Ta' kèra odi'. Anapa? Karena tidak ada kebersamaan. Selamat datang anggota dewan kita nèka, ghi. Nah, du'aaghi moghâ-moghâ èpaamanah, èpajhâjâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah nèka, jadi hidup nèka para tan-tarètan butuh kebersamaan. Mangkana, Bu, Pak, odi' nèka ajhâr. Ajhâr napa? Ka bâji'. Nah, nèka bu'-ebhu' nèka mon dhâri potonganna pon marè melahirkan lima kali, enam kali pon, ghi. Nah, kèra-kèra nga' ghânèka, jhâ' jhâ' ngaku ngodâ malolo, Bu, ghi. Nèka, coba ajhâr ka bâji'. Yo, bârâmma mon bâji' pertama lahir? Lahir bâji' pastè bâdâ kèra-kèra neng è tengghir, lahir langsung pas anyanyi, bâdâ? Tadâ', iyâ polana rèng towana lebur maca sholawat. Lahir pas anyanyi, pas akosida, ta' kèra. Lahir langsung, "Man ana, man ana, man ana laulakum." Bâdâ? Ta' kèra. Mon bâdâ viral ghânèka. Bayi lahir pasti nangis. Yuk kita belajar dari filosofi bayi. Bârâmma? Ketika bayi nangis, apa yang terjadi di sekelilingnya? Ketika lahir, embana, bapa'na, jhughân èbhu'en, kakabbhi bidanna tertawa. Lahir sè ana', ca'na sè bapa'an, "Buh, bârâmma tang ana' lahir?" Ca'na sè emba'an, "Buh, bârâmma kompoyya? Kompoyya, Nè', lahir, parobâ, lalakè', ma' tao bâdâ mano'na." Lah, nèka ghi, lah, anèka senneng, padahal sè lahir, paham maksudda? Panjhennengngan kodhu ngèbâ kajembhârân, walaupun diri kita susah. Sè penting saudara semuanya jembhâr. Ghânèka filosofi. Mangkèn kan bhunten, kan? Bhunten dina. Sè lowar ta' oros, sossa-sossa. Sè penting aku jaya. Ghânèka bukan prinsip kebersamaan, tidak bisa membuat pertahanan kesatuan Republik Indonesia. Mèlana para tan-tarètan, nèka rawat, jâgâ kemerdekaan, jâgâ Islam dengan kebersamaan. Kaulâ bân panjhennengngan èngghâ tanamkan perdamaian, jhâ' atokaran, tebarkan Islam yang santun, Islam sè ngèbâ rahmatan lil alamin, Islam sè masejju'. Siapa penganutnya? Orang lain. Ta' ollè nyebbhârraghi Islam dengan kekasaran. Nèka kan bânnya' mangkèn. Ghi, teroris, ya. Sè ngatè-ngatè nèka pon mangkèn bânnya' pon. Maso' dâ' ka dhisa-dhisa orang yang mengarahkan kekerasan ekstremisme di dalam beragama. Ghi, kekasaran, kekerasan, Islam ta' mengajarkan ghânèka. Bâdâ orèng atanya ka Kanjeng Nabi, "Ayyul Islami khairan?" "Ya Rasulullah, Islam sè bhâghus seperti apa? Islam yang apik seperti apa, ya Rasul?" Rasulullah adhâbu, qala, "Tut'imut ta'am, tut'imut ta'am, wa taqra'us salama ala man arafta wa man lam ta'rif." Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? Islam sè bhâghus, Muslim sè bhâghus rèya sè partama tut'imut ta'am, aberri' ngakan dâ' ka orèng sè kalaparan. Berarti saling membantu. Ghânèka Islam sè bhâghus. Mèlana panjhennengngan, ayo, bâdâ tatangghâna lapar, jhâ' nantè èmènta. Sentuh, tersentuh harus hatinya, terketuk hatinya untuk membantu. Mèlana panjhennengngan, Bu, mon bâdâ orèng sè mènta tolong, tolong. Malao, Yu. Apa, nyo'on sapora, Yu, engko' ro kabhuru, Yu, apa, ta' mellè bhâbâng bâ'âri'. Oh iyâ, Lè', ya' bhâbâng. Si, kan nyaman. Kalagguwanna, Yu, loppa polè engko', apa, bâng tèmor ta' mellè jâ', Yu, ya' ngala' bânnya'. Kalagguwanna, "Puh, cabbhi loppa engko', Yu." Iyâ, nyaman, èberri'. Mon kateppa'an, cabbhi modâ. Mon larang, iyâ, èberri' saang. Arapa? Padâ jârèya peddhissa. Lah nèka, kalagguwanna polè, anèka so'onna loppa. Ngoca' empèyan, "Ah, nyaman kèya, kowa." Arapa? Mènta olo. Tèka sapa tao, ghi? Lah nèka, mending ghânèka, kodhu pangartèyan kèya sè ta-mènta, bhunarè ta-mènta, ghi? Bhunten. Mèlana neng Islam kebersamaan. Sampè' dhâbuna Kanjeng Nabi hadis sè sahih, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim dhaifahu." Bâdâ dhâbu, "Falyukrim jarahu." Muliakan tamu-tamu kalian. Orèng mon iman ka Allah, ka Rasulullah, ka hari akhir, anèka hormat tamu kalian. Mèlana bu-èbu eppa'na kocong mon bâdâ tamoy, jhâ' ngo'-ngo'an bâ'na, yu. Jhâ' ngo'-ngo'an. Jârèya polè matompes sabidhâng la. Empon, ghi. Jârèya dâ' enjâ' malolo, ta' ngèbâ apa, jhâ' ta' maontong, jhâ' matekkor jârèya. Empon. Ghânèka tamoy dâteng ngèbâ dhusana empèyan, mon empèyan èkhlas aberri'. Èngghi. Minimal berri' aèng potè, mon bâdâ aèng potè. Mon sobung aèng potè, ghi, napa asapora panjhennengngan tadâ' sakalè aèng potè, tadâ' sakalè ghi entar ka budiyân, nèka kella berri' aèng nganga'. Nah, alasan bâ'na, "Lè', saporana, Lè', satèya mosom corona, kodhu ngènom aèng nganga' koko." Sia, padahal ta' andi' Aqua jâ' è bengkona. Kan nyaman, terro pèra' ngormata. Ta' andi' kakabbhi, hormat dengan penampilan sè bhâghus. Lah, nèka penting nèka. Bu-èbu, pa'-bapa' mon bâdâ tamoy, panjhennengngan hormat bân sè bhâghus. Mon pas kateppa'an tèdung, jâwâb ghâllu salamma. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, mangkèn dhimèn." Asalèn pabhâghus, pa'-bapa'an asarong, bu'-èbu'en ngangghuy jilbab. Ghi, araop, mon ghi' bânnya' bilâ'ân bersè'è ghâllu akaca. Bânnè pas, "Assalamualaikum." "Apa, Ka'?" Nah, ta' bhâghus, ghânèka ta' ngormat berarti. Asalebbhur, abhângkang, alabung, empon. Ta' ngormat tamoy. Makanya kebersamaan sampai sedetil itu diatur. Karena dengan kebersamaan, militansi akan dibentuk dan semakin kuat. Itulah yang membuat pertahanan Indonesia akan semakin kuat, bân Islam akan semakin jaya bâdâ neng è bhumè pertiwi ka'dinto. Nèka kebersamaan. Oleh karena itulah, melalui papangghiyân ka'dinto, ayo kita rajut kembali kebersamaan, jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan atokaran. Ghellâ' Islam tut'imut ta'am. Mangkèn nèka bulân Muharram, ghi, pabânnya' asodako, ghi, santunan ana' yatim, ghi. Jhâ' pèra' ngosap malolo, mangkèn kabânnya', "Eh, tangghâl 10 dhâggi' ngosap ana' yatim." Eh, kosap malolo, berri'i sambi. Arowa nèka pèra' èkosap, lènyè takèr bun-embunanna. Mon takèr masarakat, èkosap sèttong, èkosap sèttong, potè takèr. Ta' osa ngangghuy make up ten. Anapa? Sèttong orèng ngosap malolo, ngosap malolo. Adâ' ronto bu'en takèr. Ghânèka sè èkoca' kosap ghânèka, ghânèka filosofi, ghânèka bâdâ ma'nana para tan-tarètan. Napa ma'nana? Kan sè èkoca' èosap nèka sèra, kepalanya. Napa kepala nèka mahkota, artèna patèngghi dârâjhâddhâ ana' yatim. Bânnè pèra' osap malolo. Sambi berri'i, oi. Dhâggi' ta' èberri' pèra' ngosap malolo sampèyan, ghi. Èberri'i, Pak. Nah, tekka' neng 2.000, 3.000, ta' ponapa, ghi. Kor pangètek 3.000, ghi. Ngosap pa takèr èsot-kosot, nangis takèr, "Duwâ'aghi kaulâ, na', 2.000 pèra'." Yâ, ta' todus ka nangissa. Ghi. Iyâ, bagus kèya ètèmbhâng ta' aberri'. Lah, nèka para tan-tarètan sè bhunten kaulâ amoljâ'aghi, ghi. Yang kedua, apa kata Nabi, Islam sè bagus nèka? "Wa taqra'us salama 'ala man 'arafta wa man lam ta'rif." Menebarkan kedamaian kepada orang yang dikenal maupun orang yang asing, orang yang tak dikenal. Ghânèka Islam sè bagus. Keberadaan panjhennengngan sè masejju'â orèng laèn, sè ngajhâk orèng laèn kalabân kabhâghusân. Coba sunan-sunan Wali Songo. Pernah bâdâ sejarah, ada pertumpahan darah. Sunan-sunan Wali Songo mengajak orang Islam, orang Nusantara memeluk Islam, bhunten. Karena dengan budaya, dengan pendekatan lembut. Nèka èajhâk ka kabbhi kalabân budaya. Orèng rambu' nèka lebur ka tabbhuwân. Bi' Sunan Bonang èajhâk kalabân tabbhuwân. Mangkana anèka nyamana Sunan Bonang. Dhâddhi bâdâ ghendhong ka'dissa'. Lah, ka'dissa' dina'na Sunan Bonang. Tapè Sunan Bonang bân para sahabat-sahabaddhâ, bân para ca-kancana kakabbhi, anèka mon nabbhu neng-nong nga' ghânèka, toju' tasyahhud akhir. Lah, nga' nèka. Nah, nèka bâdâ sejarana. Pas nabbhu, pas, "Ning nong ning gung, ning nong ning gung." Ning, onènga panjhennengngan. Nong, rennonga panjhennengngan. Gung, dâ' ka Dzat Yang Maha Agung. Nga' nèka awudu, Pak. Lah, awudu, dhâddhi pagghun, tabbhuwân menjadi sarana untuk menyebarkan Islam. Sunan Drajat, coba. Enten ta' ngajhâk orèng Muslim, karena orèng Nusantara lambâ', sabellun NKRI nèka, sabellun Negara Kesatuan Republik Indonesia, Nusantara lambâ' anèka sobung sè onènga ka Islam. Palèng bânnya' nèka agama Kapitayan nyamana, ghi. Agama Kapitayan. Kapitayan para' padâ'â, bhâjângnga bân Islam. Mon abhâjâng ngadhep dâ' bârâ', kèng bânnè ngadhep ka kiblat, bhunten. Ngadhep dâ' bârâ', tanangnga èngghi ka'dinto ka attas, nga' nèka. Ta' angghuy Allahu Akbar, kèng para' padâ'â. Nah, nyamana nyembhâ ka Sang Hyang Toyo. Zat yang tidak bisa diraba dan tidak bisa dilihat. Lah nèka. Dhâddhi, sabellun nga' nèka ngangka' tanang, neng-enneng sakonè', sakejjhâ'. Nah, pas èangka' tanangnga. Nah, para' padâ'â bân Islam. Mon Islam kan neng-enneng sakonè', "Ilahi anta maksudi," marè ghânèka usolli fardhu dhuhri, misalnya, Allahu Akbar. Sè ghânèka agama Kapitayan, lambâ' nenek moyang kita, nga' ghânèka ngangka' tanang. Marè èangka' tanangnga, èsabâ' dâ' ka dâdâna. Nah, sè èkoca' swadikep, bhâsana rèng Jhâbâ, swadikep. Teppa' ka rèng Madhurâ, èpatebbel sakonè', sandhâkep. Nah, nèka carètana. Marè onèng panjhennengngan, swadikep nga' nèka. Anapa ma' nga' nèka? Pegang nafsona, kendalikan, pegang nafsu. Karena yang merusak manusia adalah nafsu. Innan nafsa la ammaratun bissu. Imam Busiri adhâbu neng qasidana, "Wan nafsu kat tifli in tuhmilhu syabba 'ala hubbir radha'i wa in taftimhu yanfatimi." Bersama, "Maulaya shalli." Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Bika khairil khalqi kulli. "Wan nafsu kat tifli in tuhmilhu syabba 'ala." Apa kata Imam Busiri? Nafsu itu ibarat bhâji'. Onèng ka bhâji'? Bayi. Bagaimana bayi ketika nètè' pada ibunya, nyoso ka èbhu'en sampè' omor 2 taon? Ketika bayi nyoso ka èbhu'en sampè' omor 2 taon, tidak disapih, bhâsana rèng Jhâbâ. Ta' èpaambu, ca'na rèng Madhurâ. Panjhennengngan mon ana'na nyoso omor 2 taon kan èpaèntar ka kèyaè kan, ghi? "Kè, Ustad, mambu nyoso." "Ghi, nyambi aèng dhika." "Èngghi." Sembhur. "Tu, tu, bâgi." Tapè jhâ' bâgi sosona, ghi. "Èngghi." La, jhâ' bâgi, mon pagghun kan. Tèka ngènom ghânèka pagghun, ghi. Ah, tèga. Biyasa ghâllu, dina è dina sampè' tèga walaupun nangis. Nah, nga' ghânèka sama dengan nafsu, para tarètan. Coba bayi, jhâ' sapè, jhâ' paambu, omor 2 taon. Jangankan 2 taon, dhâbuna Imam Busiri, 5 taon, 6 taon, 7 taon, nyoso ghi' ka èbhu'en ghi'. Mon pagghun ta' èpaambu. Mon ta' parcajâ, buktèyaghi, pas. 3 taon, 4 taon, pagghun bâgi. Bâgi. Ma' ta' 5 taon pagghun. Bahaya. Saingan jârèya dhâggi'ân, ghi. Nah, oleh karena itulah, para tan-tarètan, anèka kodhu napa? Kendalikan. Kodhu paambu. Padâ bân nafso. Nafso mon menggerogoti manusia bâdâ è dâlem dâdâna ta' èpaambu, maka nafsu akan menggerogoti jiwa manusia. Tatkala nafsu menggerogoti jiwa manusia, maka manusia akan digerakkan berdasarkan nafsu. "Innan nafsa la ammaratun bissu." Nafsu akan mengajak kaulâ panjhennengngan dâ' ka perbuatan sè jhubâ'. Oleh karena itulah, ayo melalui papangghiyân ka'dinto rajut kebersamaan. Insyaallah Indonesia akan aman, akan tetap merdeka, Islam akan tetap jaya, masyarakat Terkir èparèngè salamet, lanjhâng omor, barokah, bân jhughân sehat, jhâu dâri bâlâi malapetaka dan musibah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah, wa ala kulli niyatin salihah, bi jahi Sayyidir Rasul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Saka'dinto pamator, korang lebbina Al-Faqir nyo'on sapora. Moghâ-moghâ kita terrosa èraksa, èjâgâ sareng Allah, èpasalamet sareng Allah. Paghi' katemmo polè di taon 1444, ya. Mon parlo dâpa' ka taon 1900. Berarti sanapa ratos taon aghi' odi' empèyan, ghi. Tapè ta' napa, kor ta' ngalolè. Moghâ-moghâ èpasèhata sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.